Malɛ, malɛ, ji̱ lɛt Kuɔth la̱rä yɛ malɛ jɛn thaa mɛ ci ben kä yɛ ko̱n nɛnɛ banɛ ruany Kuɔth thilɛ kɔn kɛ nyuak kɛ Thursday banɛ kɛ nyuak. Tɛ lɔny mi di̱i̱t kɛ ci Kuoth kɔn yop kɛ pek mɛ kɛɛliw. Kɛ rɛy jukä mɛn mi ci kɔn cop kɛ cäŋ walɛ mɛ. Liak bä wä kä gua̱ndan ni Kuoth Nhial. Te kɔn kä lesson 6 walɛ kä Sabbath School duŋdan. Ŋuɔ̱t a ruac kɔn kɛ nhök kɛ quarter mɛ ruac na kɛ nhök Kuɔth. Ɛ lesson ɛ bä kä liɛn ruac kɛ nhök kɛnɛ ta̱a̱ pärä ikä. Cɛ mɛ la luk la ja luɔk kɛ ba ŋuani ba kɛ pa̱a̱r. Cɛ tha̱a̱ŋ dee cɛ tha̱a̱ŋ kɛ thuk ni God's love of justice. Ɛn ɛ banɛ pal kɛn kɔn wä nhiam. Bä Kuoth la tɛth lɔaac. Ɛ jɛn Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny, Gua̱n Yecu Kritho, lar ci tɛth lɔaac kɛ thaa mɛ kɛ ci nɛy ben nhiamdu, bi nɛy ruaacni kɔ, bi nɛy kɛ bä liŋ. Gua̱di̱n, ŋäcni ci nɛy yop kɛ kɛn ni diaal tin kɛ ci nɛy no̱o̱ŋ ɛ cäŋ ɛmɛ walɛ. Laŋä jɛ Gua̱di̱n lɔcdu kuɔc kɛ nɛy. Kɛ dueer diaal ti dɔ̱ŋ dee nɛy da̱a̱k kä ji̱ kiɛ dee nɛy gaŋ kä ji̱ kiɛ dee nɛy pen bi ruaacni kɛ bi wä rɛy lo̱cni kɔ. Gua̱di̱n, ŋäc ji̱ kɛ kɔn ji̱ dueeri te nɛy rɛy wa̱a̱, dui̱r nɛy kɛ cär kɔ, dui̱r nɛy kɛ pany kɔ, dui̱r nɛy kɛ weŋ kɔ. Ni ciaŋ, but laŋä jɛ Gua̱di̱n kunɛ nɛ bi kɔ lɔaacdu mi tekɛ nɛy kä bi nɛy pälikä kä bi nɛy luäk Gua̱di̱n kɛ bi nɛy jal dupdu. Gua̱di̱n, thiec ji̱ kɛ ruaacni ku te bi lat te bi nyuak kɛ nyiee maari kɛ gaan maari kɛ maari kɛ gua̱a̱ri. Kɛ ɣöö kä bä kä ji̱ kä bä raar kä ji̱ kuŋ use. Ala wä bi jɔwdä bi use wä bi ruac kɛ rɛy jɔwdä. Kɛ ɣöö bi raar ɔ liŋ mi bi jɛ wä rialikä. Kɛ ɣöö rɛy ciɛŋäda ɣöö kunɛ i̱ pi̱i̱th rɛydu. Kɛ gua̱a̱ wä ben mi wi̱i̱ ben bi nɛy jek ɣöö ci nɛy cop kɛ pek di̱tdä kiɛ pek gɔɔyä mi go̱o̱rä kɛ nɛy. A yiëëdu bi kɛ nɛy, a luaŋdu bi, a buɔ̱mdu bi, kɛ ciötdu Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɔ. Amen. Gɔaa ji̱ Kuɔth, bä jɛ lar malɛ, bä jɛ nyɔk lar malɛ. Wädan kä lesson 6 walɛ. Ci kɔn a ŋa̱c wän title di̱i̱t ɛn puɔ̱ny lesson 6 ca gɔ̱r i̱ God's love of justice. Ala ɣöö nhök Kuɔth. Nhök Kuɔth tëë kɛ päär kiɛ tëë rɛy päärä. Lesson duŋ Thursday walɛ. Cɛ gɔ̱r ɣöö hold fast to love and justice. Jɛn i̱ kap rɔ bum rɛy nhɔkä. Mani rɛy päärä ŋuani. Kuoth nhɔk kɔn, cɛ gɔ̱r rɛy ruaacni kɛ ɣöö nhɔk kɔn. Cɛ gɔ̱r ɣöö nɛnɛ Kuoth kuɛ nhökdɛ, kuɛ jɛ rɔm. Amäni thousand generation. Generation ti bath dhɔri. Cɛ mi ci Abraham kɛnɛ Isaac mi cɛ kɛ promise ɣöö bɛ tekɛ kɛ kɛɛl. Ŋot ɛ tëëkɛ kɛ kɛɛl. Cɛ wä nɛnɛ nhökdä cɛ jɛ promise kɛ bä jɛ rɔm kɛ ji̱ amäni your generation. A jɛn mi nhɔk ŋä kiɛ mi ku ŋuɔt kä mi ku kɛ käp. Mi ciɛ lar ɣöö bi jal kɛ Kuoth kɛɛl, ciɛ lar ɣöö bi duɔp di bi lut, ciɛ lar ɣöö bi nhɔk, ciɛ lar ɣöö bi commandment kɛ bi kɛ käp, bi ruaacni kɛ bi kɛ liŋ, cɛ kɛ gat mi liŋ man kɛnɛ gua̱n. Lar ɛ bä, ciɛ lar ɣöö bä jal kɛ ji̱ kɛɛl. Bä jal kɛ ji̱ kɛɛl amäni generation ku ti bi ben. Kuoth ci kɔn nyuɔth nhökdɛ. Nhökdɛ min di̱i̱t cɛ nyuɔth kɔn. Cɛ nyuɔth kɔn kä cross, cɛ nyuɔth kɔn wä jiath ɛn gɛɛr mi li̱w, cɛ ben kɛ kui̱dan, kä cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Cɛ gatdɛ kɛl cɛ thop, cɛ bi li̱w kɛ kui̱dan. Ca wee ci Kuoth cɛ nhökdɛ cɛ nyuɔth kɔn kɛ li̱w kɛ ɣöö ŋut dee ilat, ŋut dee ithop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gɛr tëkdu mi bi thop kɛ ɣöö nyuth ji̱ raan ɛ ɣöö nɛnɛ nhɔakä ji̱. Sometime la te some expression kiɛ nɛy ti la ruac ɛ ɣöö nɛnɛ nhɔakä ji̱ dee li̱w kɛ kui̱du. But I think it's very rare. Yani dagɛ lɔŋ lɔŋ ɣöö bi raan li̱w kɛ kui̱ ran. Dagɛ ni ɛn gatdu, ni ɛn cɔwdu, ni ɛn muɔ̱ɔ̱n, ni ɛn guut, dagɛ ɛ ɣöö bi li̱w kɛ kui̱du. But Jesus ci nhökdɛ cɛ nyuɔth kɔn. Cɛ nyuɔth kɔn wä jiath ɛn gɛɛr ɣöö cɛ wä. Cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Kä Psalm kiɛ Dit 105. Cɛ lat cɛ wä nɛnɛ Kuoth gɔaa ɛ. Cɛ wä nhökdɛ. Bɛ te thi̱n ni ciaŋ ni ciaŋ. Cɛ wä God is good, his love endure forever. Cɛ wä nhökdɛ bɛ te thi̱n ni ciaŋ ni ciaŋ. Kuoth cɛ kɔn moc kɛ gift. Cɛ wä nɛnɛ la gift ti gɔw kiɛ muc ti gɔw la ka kämɛ gaatkɛ. Cɛ wä la muc ti gɔw lɔŋ lɔŋ la ka kämɛ gaatkɛ. Mi ji̱ ram mi tekɛ gaat ti̱dɛ. Lɔcdu la tɛth bi gat bi muc muc a cäŋ kɔk ni yɛ kuän. Mi gɔaa kiɛ kɔk ni yɛ bi̱i̱. Ɛ lɔcdu la tɛthɛ kɛ tɛth lɔc in tɛth kɛ gaatku jɛn ciek kɛ Kuoth ɔ. Kuoth lɔcdɛ la tɛthɛ kɛ ɣöö bi kɔn muc kɛ muc ti gɔw. Kä Kuoth cä muc ni nɛy ti guurä kä ruaadɛ cä muc ni kɛ muc. Amäni ji̱ tɛ̈rɛ muɔcɛ kɛ muc. Kuoth amäni ji̱ tɛ̈rɛ muɔcɛ kɛ muc. Nɛy ti ci rɔ lɛli kɛ ji̱ tɛ̈r Kuɔth. Muc Kuoth kɛ muc. Muɔcɛ kɛ muc di̱t. Muɔcɛ kɛ muc ti kämɛ kɔn. Ti kämɛ nɛy diaal muɔcɛ kɛ kɛ. Bi kuɛn kä Matthew 5 kä verse 43 a wä kä 48. Gua̱a̱n cɛ gɔ̱r thi̱n ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ ca lar mëëdan i̱ nhɔk ram mi nhɔk i̱ kä lo̱k gua̱n tɛɛru. Cɛ wä cä jɛ lar yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ nhɔk i̱ ji̱ tɛɛrun kä palɛ kɛ kɛ. Cɛ wä nɛnɛ mi nhɔk ni määdu. Ɛŋu ci latdɔ? Kä muc mi dhɛ ka̱m mɔ. Cɛ wä ciek ni ɛn thul thul bokni. Nhɔk ɛn ji̱, nhɔk ɛn mänikiɛn. Ji̱n mi nhɔk ni määdu. Ɛ different mi ci latdɔ. Cɛ wä nɛnɛ nhɔk ji̱ tɛ̈run kä palɛ kɛ. Cɛ wä kɛ kui̱c mɔ. Ɛ jɛn ba ŋa̱c wä nɛnɛ kɛ yɛn gaat Kuɔth. Mi kɛn kɔn nyoth ɛn wä nɛnɛ nhɔk kɔn ji̱ tɛ̈ran. Ci kɔn gaat Kuɔth. Kɔn ni gaat gua̱n jiäk nhɔk kɛn mänikiɛn. Kuäran Kuoth. Cɛ wä nhɔk kɛ mɛ ji̱ tɛ̈rɛ. Nhɔk kɛ di cieŋni la jakä lɛp kä nɛy diaal. La nhial la ja dɛm kä nɛy diaal kɛ ɣöö bi nɛy diaal piɛth. Cäŋɛ nɛy tin jiäk bä ti lo̱k Kuoth tin la Kuoth ɛ lät jiäk. Tin näk gaat Kuɔth. Ŋot la ka muɔcɛ kɛ nhial kä muɔcɛ kɛ pi̱u. Kä kɛ ji̱ tɛ̈rɛ. Ɛ lo̱k kɛ jɛ, ɛ ruac naath kɛ jiäk kɛ jɛ. Kä ciaŋ kɛ gaatkɛ jiäk kä näk kɛ gaatkɛ. But lät kɛ ti cɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ nhök. Kä tëëkɛ justice. A lo̱ thuɔ̱k. La ja leth ɛ guecdä. But la li̱pɛ. Amäni mɛ ci mi jiääk cɛ pɛkdɛ cɛ cop. Kɛ ɣöö cɛ lar at the end. Cɛ wee kɛ thuɔ̱kdɛ. Kiɛ kɛ thuɔ̱k ŋɔaani diaal. Bi na bi luk. Bi na bi luk. A jɛn kul tëë wä kɔn ji̱ Kuɔth ni tämɛ banɛ ruac Kuɔth banɛ lat. Ɛn ɣöö thil ram bi ben wä nɛnɛ ka̱n liŋ ruac Kuɔth mɔ. Ɛn ni raan bɛ tekɛ witness. Ɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛl fɛl cɛ liŋ. Lakin cɛ lo̱k. Kuoth go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɛn raan bɛ tekɛ opportunity kiɛ ɛn raan bɛ tekɛ ŋäc kɛ jɛ. Ɛ bɛ lo̱k jɛn kɛ ɣöö wä ŋut wee ben. Wä luk wee ben. Wä luk wa jɛ wä ŋuɔk. Thil ram mi tekɛ bɛl kɛ Kuoth. Gua̱a̱ndan ɛ ŋuk mi thuɔ̱k, ɛ perfect judge. Judgment dɛ thilɛ jɛ doubt. Ɛ ŋuk luɔ̱k mi thuɔ̱k in Kuoth. Ya raan muɔc opportunity wä bi ruac kä bi nin. But jɛn ji̱ raan bi ɛ choose ɔn ɣöö ruac Kuɔth lo̱kä jɛ. Kä ɛn jɛn ɛ righteous judge. Ca wee ɛ judge mi gɔaa kiɛ judge mi thuɔ̱k. Kiɛ judge kacä. Ɛ judge mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ thuɔ̱k. Kä tëëkɛ päär. Thilɛ ram macɛ in Kuoth, thilɛ ram macɛ. Pärɛ nɛy diaal pärɛ kɛ gua̱a̱th kɛl, kä muɔcɛ nɛy diaal opportunity. Kuacä mɛ nɛn ɣöö cäŋɛ ram mi jiääk mi guac kɛ ram mi jiääk. La mi jiääk la ja lätdɛ, bɛ lät, bɛ la̱t, bɛ la̱t, bɛ la̱t, la Kuoth a muɔc opportunity. Sometime tëë mi la lar kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣöö nɛy ti lät ti jiäk ci kɛn mal a li̱w. Ɛ jɛn kɔc lɔaac Kuɔth. Kɛ ɣöö mocɛ kɛ time kɛ ɣöö bikɛ repent, kɛ ɣöö bikɛ luny kä Kuoth. Ɛ jɛn kɔc lɔaac Kuɔth. Ɛn ɣöö ji̱n mi lät ti jiäk kä ŋot di kɛ tëk, kä ŋot di tëk, bi kään kɛ accident, bi kään wä neth, bi kään tëë ti ŋuan ti kään thi̱n, kä ŋot di lät ti jiäk. Ɛ jɛn kɔc lɔaac Kuɔth. Ɣöö moc ji̱ kɛ time kɛ ɣöö bi wut bi car. Ti diaal tɔ̱ rɔ kak dup di tɔ̱. Jiök Kuoth in ji̱ liɛc nhial. Liɛc ram a gaŋ mɔ lɛ buɔ̱ŋdu. In ji̱ te ji̱ jäkä ji̱ guic kɛ. A kɔn moc opportunity. Kɛ ɣöö yɔ wä luk mɔ ben. Wa luk mɔ a jɛ ŋuɔk. Thɛɛ ram bi wanɛ nɛ ɛ Kuoth cäŋ ɛ zɔlɔmä. Kiɛ Kuoth kɛn ŋa moc opportunity. Ɛn raan, ɛn raan. Cɛ lar kä three angel cɛ wanɛ nɛ. Cɛ wä ruac Kuɔth ɔm ba lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cɛ wä ba lat do̱o̱k diaal. Ba lat do̱o̱k diaal, nɛy diaal bi kɛn liŋ. And then bi ɛn bi kulɛ ben. Kɛ ɣöö mi thilɛ ram mi ciɛ liŋ, lazim ba liŋ. Kuoth te jɛ kɔn mi kɛ jɛn social media mɛ. Ɛn ɣöö ruacdɛ yɛ wä raar ni Kuoth ci kɔn dee cop thi̱n kɛ cök. Ci na cop. Nɛmɛ ci kɔn dee ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ ca lar ɛ göök kiɛ jɛn ben. Ɛ jɛn ben Kuɔth kiɛ jɛn ben. Ɛ jɛn ben, ɛ jɛn ben kä ti diaal, ɛ ɣöö ci ti diaal bikɛ thuɔ̱k ɛn te bikɛ ben kä guutdɛ kiɛ kä gukdɛ kiɛ kä ɛn. Dee kɔn ɛ ŋa̱c tëë Kuɔth ci kɔn dee cop thi̱n. Kuɔth very close, Kuɔth ca gäk, lakin internet cɛ cop. Kuɔth ni diaal cɛ cop. Ni ro̱l jalam ni ɣöö dee raan di ɛ bashir ruɛn ɛ ca nhɔk. Lakin tämɛ cɛ cop thi̱n. Cɛ cop ni rɛy duëlikiɛn. Ji̱ ram mi go̱o̱r Christianity, gäk ni rɔ duëëlu kɛ telephone kiɛ kɛ computer. Cɛ cop. So Kuoth cɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɛn social media ki internet. Bɛ ruac Kuɔth bɛ cop gua̱th ni cɛ dee mɛ cop thi̱n kɛ cop. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ mi dee waŋda lɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn ruac Kuɔth kiɛ ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱k ɣöö bɛ ben kä luk. Luk ba na luk jɛ. La Kuoth cɛ thia̱k ɛ ben kä ci ben luk opportunity mi ca kam na cɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Rot ɔ ban waŋdan lɛp. Ɔw cɛ thia̱k ɛ guut ti diaal ti tuɔɔk ti kɛ sign ni nyin guutdä. Ŋɔ kuäran cɛ thia̱k ɛ ben. So tämɛ ca kɔn thiec ɛn ɣöö Kuoth dee kɔn ɛ liak. Dee kɔn ɛ liak kɛ kɛn ti diaal ti tuɔɔk ti. Dee kɔn ɛ liak kɛ ti gɔw kä dee kɔn ɛ liak kɛ ti jiäk. Ji̱ ram mi ŋääth Kuoth dee Kuoth dee yɛ lɛk, dee yɛ liak kɛ mi jiäk. Mi jiäk in tuɔɔk rɛy tɛkädu. Dee wi̱cdu dee yɛ la nhial guic ni Kuoth. Ala ɣöö bi Kuoth bi yɛ liak. Yɛ jiök thank you. Ɛŋu la different kä kɔn, kɔn i̱ ti ŋi̱c Kuoth ɣöö dee kɔn Kuoth, dee kɔn liak a cäŋ tuɔɔk mi jiäk. Mi different ɣöö wi̱c kɔn Kuoth. Kɔ cɛ lar ɣöö nɛnɛ kä Roman cɛ lar ɣöö nɛnɛ bä ji̱ päl kɛ ŋu, ɛŋu dee ji̱ päl kɛ jɛ mɔ? Bä ji̱ päl kɛ lia̱a̱, bä ji̱ päl kɛ buɔth, bä ji̱ päl kɛ rɛw, bä ji̱ päl kɛ ciaŋ jiäkni. Cɛ wä no, thilɛ mi dee kɔn däk piny, thilɛ mi dee ji̱ däk piny yɛn Kuoth. Kɛ Kuoth jɛn kuci lɛ cak, jɛn kuci lɛ ŋuc kɛ ŋäcɛ kä ti diaal tini. Jɛn cak mɔ. Kä ti diaal tini kɛ kui̱ gɔɔyädu. Kɛ bɛ ji̱ rial kä bɛ ji̱ kuac. Bi ji̱n ɛ gat i̱ gɔaa, gat mi tekɛ ŋa̱th mi bumbum. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ti tuɔɔk ti. Ci buɔ̱n kɛn kɛ kɔ̱c, buɔ̱n kɛn kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö mi thilɛ kɔn ŋa̱th mi bum kä kɛn kɔn ciök kɔn kɛn kɔn kɛ yath piny ɛ gɔaa. Bi kɔn pɛn. Ci kɔn temptation, ci kɔn kɛ pluɔ̱ŋ kɛ ruɔt. Acan kɛ Kuoth. Kɛn ɣɔ̱ɔ̱n ti muɔ̱ny muɔ̱ny diaal tini. Rial ni kɛ kä Kuoth kɔn buɔ̱m, bi ci kɔn bikɛ buɔ̱m. Go̱r ɣöö tëkdan. Tëkdan bi kɔn offer ɣöö bi kɔn Kuoth bi kɔn liak kɛ tëkdan. Tin diaal tuɔɔk rɛy tɛkädan. Tin jiäk kɛ tin gɔw kɛn diaal. Banɛ Kuoth banɛ liak kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ba nɛn ɣöö nɛn kɛ kɔn gaat Kuɔth. Ti kɔn kɛ gua̱ndan mi te nhial. Mi ŋääth kɔnɛ. Ɛn ɣöö whether tëk kɔn kiɛ li̱w kɔn canɛ mɛk. Kuoth kenɛ kɔn promise ɣöö nɛnɛ bi kɔn ɛ do̱raari. No. La kɔn cua te juey ba raan bɛ cu lath, bɛ cu lath ta̱a̱ kɛ juey. Bi cu focus ɣöö bä pali, bä pali kɛ ɣöö bi juey mɛ bɛ jiɛn. Kuoth kenɛ kɔn promise that will be time canɛ jɛ ŋäc kä apostle Paul kɛnɛ Silas, Peter kɛnɛ John. La ka yan kä sijin kä bikɛ bä raar kä sijin kä at the end cikɛ li̱w kɛn diaal. Ɛn duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ time. There will be time ɣöö banɛ pal. Kɛ ɣöö ba kɔn luny kä sijin kɛ ɣöö bi Kuoth bi kɔn heal. Bi Kuoth dhil lat kä bɛ te time mi ci Kuoth bi lat kä tɔ̱tɔ̱ ni ci kɛn ŋa̱thdan ci kɛn bi pen. Luɔt do̱o̱ rɛy ŋa̱thdan, rɛy juathdan, rɛy dhurup te kɔn thi̱n. Bi kɔn buɔ̱m mi tet. Banɛ ŋa̱thdan banɛ nyuɔth. Rɛy rik ni kɔn banɛ Kuoth banɛ praise. Cɛ kɛn jaak mɛ ca kɛ yɛn kä sijin ni. Ci Kuoth ci kɛn praise. Ket kɛn kɛ diit. A cɛn kɛn angel bin bä wä kɛ bi loc ŋot dɛ bikɛ kɛt kɛ diit. Jɛn bukul cɛ dan cɛ kɛ ta̱a̱ dan tämɛ. Rɛy dhurup ni diaal ti ti kɔn thi̱n. Rɛy rik ni. Rɛy ti diaal ti ci kɔn miɛt gua̱a̱th kɛl thilɛ gua̱a̱th mi liŋi ti diaal. Ŋot banɛ Kuoth banɛ liak. Bi kɔn time mi tɔt bi kɔn jek. Kä bi kɔn wi̱dan lath nhial kä bi kɔn Kuoth jiök thank you. Thank you ko cɛ kɔn kɛ moc kɛ yiey. Thank you ko cɛ bak kɛ kɔn. Thank you ko we are able ko banɛ mi̱th kä banɛ yiëë kä banɛ tɔk banɛ dɔl. Banɛ ri kɔkiɛn banɛ kɛ bum ko kɔn ji̱ Kuoth. Mi thil kɔn moral mi yiey kɔn tekɛ piny ala ɣöö thil tɔk mi dɔl kɔn kä thil mi gɔaa mi lat kɔn. Kä ni ti Kuoth kui̱c bi kul tɛɛdi. Gua̱a̱th ni kɔn gaat Kuɔth bi kɔn tekɛ tɛth lɔaac, bi kɔn tekɛ smile, bi kɔn tekɛ nhök, bi kɔn tekɛ guil nath. Ciɛ only nɛy ti nhɔk kɔn, mäni nɛy ti ci kɔn nhɔk bi kɔn tekɛ pälikä ci wä te gua̱ndan ti pälikä jɛn ba kɔn cɔl gaat Kuɔth. Ɛ palä kɛ kui̱dä kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ bäkɛ la̱t kä palä kɛ kui̱ nyiee maari kɛ gaan maari kɛ maari kɛ gua̱a̱r ɣöö bi kɛn tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ la̱t bi kɔn ɛ gaat Kuɔth. Ti rɔ̱ŋ ti tekɛ character nyin Jesus bi kɔn tekɛ nhök. Nhök ɛn ci nhɔk ni mi di kura mɛn gua̱n tɛɛru. Kä bi kɔn tekɛ ɣöö bi kɔn Kuoth liak rɛy rikni kɔn. Kä banɛ ŋa̱c ɣöö ɛn justice mi wee ben kiɛ ɛn guuk mi wee ben, ɛn luk mi wee ben mi wa luk. Banɛ ŋa̱c Kuothdan. A Kuoth mi tekɛ luk mi thuɔ̱k. A Kuoth mi tekɛ luk mi päär. Thilɛ ram bɛ buɔn kä thilɛ ram bɛ buɔ̱ŋ. Yani bɛ lɛl a päär bɛ luk mi päär, luk mi päär. Laŋ yɛ nyiee maari kä gaan maari. Ruac Kuɔth lat kɔn mɛ thuɔ̱k. Kä ni̱n cikɛ thiak, ni̱n go̱o̱dɛ cikɛ thiak. Canɛ rɔ riet kä Kuoth. Canɛ jɛ nhɔk. Canɛ lueekɛ, canɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Canɛ commandment da̱a̱ wäl, canɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Canɛ Sabbath, canɛ jɛ tit. Kɛ ɣöö Sabbath ɛ sign Kuɔth. Canɛ jɛ tit mi cɛ lar cuanɛ lät thi̱n, cuanɛ lät thi̱n. Everything is possible. Kuoth bä kɔn mɛ kɛ power. Ko banɛ jɛ nhɔk cɛ kɔn jɛ nhɔk gua̱n tɛɛran, canɛ jɛ nhɔk cɛ kɔn jɛ palɛ kui̱ ji̱ tɛɛran, banɛ kɛ pal cɛ lar ɣöö nɛnɛ pal na kä banɛ na pal kä. Thil duŋdan mi dak. Kua bä pek kɛ wanɛ, mal Kuɔth bä tek yɛ kɛɛl. Canɛ pal. Kuäär jɛ wä gua̱n Yecu Kritho lar jɛ tɛth lɔaac kɛ ruaacniku ti pay lat ti kua di̱n ɣöö luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛy kɛ lat rɛy tɛ̈käda. Kua di̱n ci di̱n mɛn bi nɛy lat, di̱n mɛn bi nɛy lat. Kä di̱n mɛn ba nɛn kä nɛy ɣöö kɔn gaatku. Kua di̱n luäŋ nɛy kɛ kɔn ji̱ dueeri, dueer nɛy ni ciaŋ. A gua luäŋ nɛy kɛ ɣöö duer mi ŋuɔ̱n nɛy rɔm nɛy kɛ tetdu. Ci nɛy bi cop gäkädu kɛ ɣöö ji̱n holy. A ji̱n holy, thilɛ duer mi bi cop gäkädu. Kua di̱n mëë ci ben kä Mount Sinai, kua di̱n mëë ci Mount Sinai ci bol kɛ holiness. Kua di̱n thilɛ ram mi ret kɛ geedɛ, thilɛ yaŋ mi ret kɛ geedɛ, tin diaal ti ret kɛ geedɛ li̱w kɛn. Kua di̱n mi ŋuɔ̱n nɛy rɔm nɛy duer bi nɛy waaŋ kɛ your holiness. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛy duer bi nɛy tɛŋ piny, bi te nhök kɛ nɛy. Bi nɛy ji̱ tɛɛra bi nɛy kɛ nhɔk kua di̱n, kä bi nɛy gaat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi nɛy kɛ nhɔk kä bi nɛy lat, bi nɛy lat. Kä ba nɛy ŋa̱c i̱ kɔn gaatku, ba nɛy nyuɔth kɔn gaatku. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö nyin ɣöö a tin diaal kua di̱n ɛ nɛy kɛ bäny piny. Nɛy lɛ ni nyin yiɛɛkä kua di̱n kɛ ɣɔw mɛ ci thuk. Thuk ɛ ni nɛy kua di̱n. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛy ti kɛ peace rɛy ciɛŋäda kua di̱n. Bi nɛy tha̱a̱ŋ ŋuani bi nɛy kɛ lath piny, ci nɛy kam 24 hours kɛ kui̱ gɔɔyäda kua di̱n. Ɛ nɛy kɛ ci use in the wrong way kua di̱n, nɛy kɛ use in go̱o̱r ɣöö dee nɛy kɛ use kɛ jɛ. Kua luaŋdu bee tɛn kɛ gaatku luäŋ nɛy. Lar ji̱ thil lɔaac kɛ jɛn juɔk ɛmɛ ni wä rɛy Sabbath du run muɔlä. Gua̱di̱n bi nɛy poth, cɛ poth la poth nɛy kɛn ni wal. Tɛn kɛ nɛy kɛɛl, bi nɛy liak, bi nɛy puɔ̱ny. Kɛ ciötdu, kɛ Gat, kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Rɔɔdɛ. Amen.